Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó bái boináin ókkol? Acá gorír gom asó. Báiyain dóre ekkán hotá hoibálla sair. Fura duniyar mazé ekkán biyaram soledde, tuáñra beggúne hoi faro. Dekór, biyaram yián ekkán decót no, fura duniyait. Moredde hín ekkán decót moredde no. Zedún decót biyaram hín óiye, hédun decót morer bec edde hom. Aññí tuáñráre ekkán jinis guramikká hóbor sóode báiyain de, jinis yián hámaha deikkó de tákibo. Amerika hoóde dec yíanor mazé ze honó decór manúic zailé hoó bosór baade ítara dec yíanor decítta boni fare. Héndilla boni fare de hétolla, boinné de hétolla, ze eggúa biyaram soler. Biyaram ibár mazé, Amerikár mazé moredde héçe bútore 70% baáror manúic morer. Ziín Afrikár koum ókkol, zetará hé decor mazé decítte hísafe boniyoré táki faijjé. Héndilla maincóttu biyaram íba óiye, moredde héçe bútore bec manúic zat hínor bútottu morer. Ziín lal asé, tarár bútore hom morer. Ehónor hálotor mazé hondilla forók ói aiccé hoi faróne? Tarár uore agor asé de decór manúic ókkolóttu nozor hóraf ói giyé goi. Ó decóttu eçé aiyóre, aiyónor duara bola musibot iín añárár uore aiccé de, añáráttu itarár mukabela iín gorá foredde. Héndilla kessú maincór bútore háñsorot ókkol foida ói zargói. Buijjó né báiyain? É hotálla añárár hodún bidecót foriyar decé decé táki de hétolla. Hás gorí añára kanunnán maniyoré zorurot sára manúic ókkol baáre zaiyoré adda nogorí na. Fottí din fulic ókkol aáiyoré górot góló goi, héen hoóiyoré maincóre, fuain súaindóre rastattú duñradde, tuáñra yó dekór fálla. Allar waste zodi zorurot sára báiyain, fuain súain baáre zetará neelór, zodi tuáñr hañsé jinis ibá faa giyé dé óile, tuñí zodi tuáñttu faiyé dé yíanoré cíkar nogoríyoré, tuñí zodi góror mazé goliyóre táki zorgói dé óile, tuáñr fura górolálla muckil asé dé yían hoói faróne? Tuáñttu góror zodi fuain súain asé dé óile, tuáñr fuain súaindóre tuñí basai faribá né? Thík asé, moot ailé moot óibo dé, noóile honíkka moot gorí nofaríbo. Allar hókum asé dé hétolla moribár, hétolla mori giyói dé, yían hoilé noóibo. Allaye yó hoiyé dé, Rosúl sallallahu alaihi wasallame hondilla gorí, héndilla biyaram ailé hondilla gorí hefazotor mazé tákito hoiyé dé. Alem ókkolé fottí din hádis ókkol boyan gorédde, tuáñrár hañsé risála ókkol di feçádde, hár ekzone fúnor. Zedún héndilla zorurot sára báiyain górottu niyolór, bicí huciyar. Zodi jinis íba tuáñr átot loi tuáñr górot giyé dé óile, hétolla zorurot sára meérbani gorí tuáñra góror mazé tákibolla kucíc goró. Hás gorí burá-buri murubbi manúic ókkol bicí rastagañçe boóut dahá za. Aksoriyot bec umór óiye dé maincóre jinis ibáye bicí gaid gorí farer. Hétolla zorurot notákile tuáñra meérbani gorí góttu noniyolibár kucíc goró. Niyola foillé kessú hom umóror manúic asé dé, tarár áta zorurot ókkol sáraiyóre solibólla kucíc goró. Tuáñr góror mazé óiye dé óile tuáñr natiyaindóre buzái nofaríba, añáttu ocúk óiye, tuáñra añáttu duré táko. Tuáñr gura fuain sóindóre tuñí baf óiyo dé óile buzái nofaríba, añáttu ocúk óiye, tuáñra añáttu duré táko. Héndilla gorí tuáñr gura gara fuain sóindóre buzái nofaríba. Hétolla ze honó decót así dé, añára hodún girós sára dé, hétolla añáráttu zodi é kisimor jinís turamura faa zaileyó bec maincóttu zodi odde óile, ze ekkán Amerikar mesal daháiyi, ekzek héndilla ói zaiboi añárálla buli. Añára zeéñtte foriyar decór mazé tákir, gaa nobazé fáñgorí, héঁ, añáráttu biyaram nofa fáñgorí, añáráttu góror bútore tákibar kucíc gorá foribóu. Ze kessú báiyain baáre neeliyóre adda ókkol marór, tuáñr góror fuain sóindóre, tuáñr góror femiliré tuáñttu basaibár erada nái dé óile, tuáñr góror femiliré tuáñttu zodi sói salamot saibólla mon nái dé óile, tuñí baáre neeliyóre adda ókkol maribá dé. Ín adda maribár wokto noó, Allar hañsé dua goríbar wokto, Allattú fana saibár wokto. Allaye ze mosibot diyé, iín tuáñra báiyaindé hondilla gorí manúic moijjé dé no dekó dé óile, aññí tuáñráre Facebookor ekkán link di rakíyum. Aññí duwá tinnúa hé kisimma biyarimma maincór video post goijjí Facebookot, tuáñra zaiyóre sai goi faribá. Héçe bútore aksoriyot Ruáinggaye sinó dé héndilla uggúa manúic asé, zibá Englandor Prime Minister Boris Johnson hoilé beggúne sinó, zibáye Ruáinggar górbari furi giyé goi dé, hé zagar mazé zaiyóre nize baze meçi kúñsari saiyóre aiccé dé hétolla manúic íbaré tuáñra hár ekzone sai faribá. Manúic íba biyaramor hálotor mazé hon kisímor tokolif hálot guzoredde tuáñra sai goi faribá. Hétolla e kisímor mockil inóttu nizor hañsé nuaité duré táki solibá buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.